Hama ubu narinje nyene nje kuraba mu chéri wanje umwe, yamye ari umu chéri wanje nyene wa kera. Umwe yigeze kuntwara parcelle, mu nyuma araza kuyinsubiza. Ni sawa nyene, nje kuraba mperuka gushika muri iyi minsi, baca bambwira ngo ubuzima bwawe bwarahindutse, muga mbona wari uvyibushe, wararongoye none. Ubuzima ameze fresh, ndibaza yuko mu bantu ba mbere bo bahesa ngaha mu gihugu cy'u Burundi ubu ndimwo, ndi fresh. Ndabibona kweri, mbanza yago ninze warayiranguye. Hari abantu Nta nimero bakunda kuvuga nkifise. yuko agenda kugira mu gutwi ngiyo abantu abakobwa bagiye hanze ngo bagiye ngo kudanga, ni kweri? Kudanga no kugira iki? Gukora ikimarayo. Oya, ibyo bacubahiro bacubahira TV, mumeze neza, murakomeye, muranyibuka wakeza. Hama ubu narinje nyene nje kuraba mu chéri wanje umwe, yamye ari umu chéri wanje nyene wa kera. Umwe yigeze kuntwara parcelle, mu nyuma araza kuyinsubiza. Nari nje kumuraba, bari bambwiye ngo ubuzima bwarahindutse. Naje urumva hari ahantu mvuye nyene kure, sinari mbe mu Burundi. Nje kumuraba rero kugira ngo ndabe ukuntu ivyo bimeze. Nahitanye umu cameraman wiwe ngo mbatumutumbure, surprise niyo tumugirira, tumutungure. Cameraman, tugende kwanza turabe ivyarimo. Ndaza mbonye araza gushiduka nawe nyene. Mugabo rero sinzi niba ari akiba ngaha, nabyo nzi. Turabe gusa, turabe. Ah, ni ngaha, mbona huguruye, mbona huguruye. Ni jewe ngo urambona, ugurura urambona. Ah, cameraman, vipi? Ngo kwanza ngo tuvugane. Jasmine, nibiki none uraninye? Amakamera none. Nashatse ndagutungure nyene. Cameraman, manzi uzimye kwanza ivyo bintu kwanza. Bwana, manzi bizimye kwanza. Gute none? Umeze neza? Sawa, waruryamye? Ah, none kuryama ni nibyo by'iwanje nyene. Nanje kuraba nyene, nanje kuramutsa. Ariko kundamutsa. Ariko mbona wabyibushe. Makuru si y'iminsi. Maisha anabadilika, warantaye kazima makabizi kwanza. Kwana kabizi tugane mu nda kwa nanje gusa nyene kuraba. Biri gute none? Ni Umeze sawa? neza? Mm. Karibu basi, ndaguhe karibu mu nzu. Mu nzu. Cameraman, manzi uzimye ivyo bintu bana. Sha mu nzu, oya, none nibiki na kamera kinzanye iwawe nacuzi aho kumanza kumbaza utangwe kubwira cameraman ngazimye. Wabarutse kumbona. Ndetse umu journaliste wa Cubahiro TV, cameraman, nibi mwabitanguye kuva? Oya, nashatse kugira ngo ngenda gutungure ubone ko byose ndabishoboye. Rero wambonye ibintu bimeze gute none wewe? Ni sawa nyene, nje kuraba mperuka gushika muri iyi minsi, baca bambwira ngo ubuzima bwawe bwarahindutse, muga mbona wari uvyibushe, wararongoye none. Ubuzima ameze fresh, ndibaza yuko mu bantu ba mbere bo bahesa ngaha mu gihugu cy'u Burundi ubu ndimwo, ndi fresh. Ndabibona kweri, mbanza yago ninze warayiranguye. Ndayirangura. Parcelle warayiguze n'ugipanze. None ubayeho uri hawe, ninde yo kwirukana? Ni sawa. Kwanza wewe uraharambiye none kweri. Wahora hehe? Jewe mvuye muri Kenya muri iyi minsi. Urumva rero wewe mukozi ushuza uje kunda buze nyine amakamera kugira ibintu nyine bigende neza, si Ego. si byiza? Kugira ngo abafana bacu nyene bavyumve, bumve ko tarabibagira naho twahebanye, tumere nk'abandi kubera ngo twahebanye ngo tuze Alex, turibagirana. Aya manzi urindire kwanza. Alex, wewe kwanza uyu nyatamwe ku journalist Oya. wa TV yawe. None wowe niwe wamuzanye, nije namuzanye. Oya, none oya, yumviriza. Jene naratangaye. Numvise umuntu adodora kweli mugasha muzamuzana nyama. Ne kutaje wenyine Ego. basi. Oya. Ugira ati Apana, nashaka abantu bose babone ko naho twahebanye ntitwahebanye rote rote. Ntegeza kuza ndaza kuraba amakuru yawe, nawe ushatse uza urantembera nta na kimwe. Urumva Apana rero- guhebana nk'imbwa. Inkuru nziza wunzaniye nimeze gute, ni yihe? Nanje kuraba nyene, bari bambwiye ngo ubuzima bwawe bwahindutse nabi, none mbona naco ubaye. Uvuga yuko nsa nabi nonze. Abisega baravuga. Gusa nabi waronze, mbona naco ubaye nyene. Ubona gute none? Je mugore wawe urazi yuko James umutima mwiza, ibintu byose bimeze fresh. Umutima mwiza urawufise nyene, mugabo naje simfise mubi. Naje mfise mwiza. Cameraman, ramu ntize mikro basi nkwereke. Sivyo none? Hindukira basi turabe gatonya. Je sinanaguheruka. Cameraman, murabe neza mubone fresh. Abantu bafise ama Yambonye nzi yose twaje two turavugana, cameraman yariko arambona. Suzunguruke none ndabe hari icyo bitwaye. Wowe urabe, uraza kuraba Si ibintu bya kawaida. Uraraba nta na kimwe wewe. Nk'ubu urazi umu chéri wanje wo muri iyi minsi abonye Duhindukire twese, Apana, duhindukire. Umu chéri wanje wo muri iyi minsi arazi ko twahebanye. Oya, ndabizi. Hama Uhindukire nje kubona rero ndiko ndaguhindukirira gutya, yoca bifata gute? Je nje kuraba nk'umugenzi, ubu turi abagenzi. Ubu turi abagenzi, mugabo gushize uzenya amakamera ni kuvuga ari ikintu ciza. Kira ndagusubize Nashatse micro yawe. gutungura. Ndibaza yuko akazi kakuzanye n'ububizi nyene, hanyuma umbwire n'ico. Urakoze. Rega i micro ni iwanje uyu munsi, mugabo ari iwawe. Eh, ndabizi, mugabo urumva wewe Uyu munsi mwabaye bunize. Abakunzi ba Cubahiro TV, urazi yuko jewe ndi umuntu uno mukobwa, ibyo murabizi, yarambwiye ngo yantwaye, ndamutwaye parasera, ndayimuha, icyo cyose kimeze neza. Mugabo wo gushiza kwera ukavuga yuko ngo ibiki n'ibiki, ukashiza uzanye amakamera nkakujyanye, cameraman akaza, si fresh. Nashatse ndagutungure, gutungurwa birabaho, kandi naje mu bintu nkunda bijya ibyo bintu birimo, urabizi Mbwira nawe ico ubwawe. wanzaniye, si fresh. None mbwira icyo Cyo wanzaniye. nakuzaniye, ushaka igiki none wewe? Oya, umpe nka 500 000 umfashije. 500 000? Mbona nawe umeze neza. Eh, ndashaka kuba ameze neza mu kibiri biratanu. Uracyafise ya ngeso yawe ya kera Oya, je ndasaya. yo gukunda amahera? Nanzi ngo warayihevye, none uracyafise ko ya ngeso yo gukunda amahera kuva nka kera? Ne nta kuntu uru chéri rwawe woruheba twikundanira? Oya. Wawe neza. Oya. Umugore ndazana. We byari bya kera. Biba byakera gute? Ubu hari bashasha. Ubu twasigaye turi abagenzi, ubu ndagufata nka musaza wanje. Ndagufa none? Wapi, ndashobora gukundana, wowe umeze nka musaza wanje. Niyo mpamvu rero ushuza n'amakamera kujyanya kugira ibintu Nari nje bigende neza. kukuramutsa, ni paka kila muntu wese amenye ko naje kukuramutsa, nagiye kuramutsa umu chéri wanje wa kera, bose babimenye, yego. Mugabo ndibazi ko banzi neza abantu bose. Eh, barakuzi, mugana je nashaka babone ko naje kukuramutsa. Ni ejo nibaze babyumva ahandi batavuga ngo ni urusaku, ngo abantu baravuga ibitari ibyo. Niyo mpamvu naje kukuramutsa kugira ngo babibone. Okay, nanjye ndakubaza, muri Kenya urugendo rwagenze gute? Waje gute? Ko yuko utanambye basi umbwira ati unyandikire umbarire ati Jasmine, uno munsi nje ndaza rega, eh. Urugendo rwagenze neza, mugaruka nagarutse neza. Rega nta nimero yanjye ifise, iyo ndayifise nari guhamagara. Hari abantu Nta nimero bakunda yanjye kuvuga ifise. yuko agenda kugira mu gutwi ngiyo abantu abakobwa bagiye hanze ngo bagiye ngo kudanga, ni kweli? Kudanga no kugira iki? Gukora ikimarayo. Oya, ibyo nabyo nzi, abo nyine babivuga usanga aribo baja kugikora. None hari hanya abakobwa mwe mwabuse y'imiryango mwamwe mu business nyabaki? Imiryango tuba tugiye kurondera amahera n'akazi. Bana mu Burundi ubuzi burakenye, ubuzi burakenye. Kaje ndabona wajuberewe namba ariko ikigabo cagutwaye. Oya, kiranyononera. Oya, je nibisanzwe kuva na kera, nawe urabizi, pana kwigirisha, eh. Be parasera vipi? Eh, parasera tu iko. Iko tu pale pale penye Sijenge. uliachaka. Kujenga ndajenga tu, ninge natafuta njo franga sasa ya kujenga. Cyangwa nta kindi gihugu ico gihugu muri kumwe nico guha inoti none? Inoti kirazifise, chama chamaye. Nyene ko mutubaka basi. Tuzokubaka. Basi tumira. Reka hajya naho iwanje rero muco giti bagise kubaka iwanje. Gusabye basi muhe burya muhungu mukundanye. Oya, sinshobora, ndamukunda Ndabona. cyane. Nawe urabizi sinigeze ndakuvanga, nawe sinomuvanga. Abura ah, tuvuge ibindi, turi kuvuga ibyerekanye ibyo mu chéri wanje. Oya, nukuri. Yohava ashabura abonye ikiganiro. Oya, oya. None ntiwaje kundaba none? Jewe naje kuraba tuganire honyine, wewe niwakire n'abashitsi, nani niwe wama ndabire honyine gutangura kumbwira ngo mbabarira, ngo heba ndi muri kumwe nani ne urama. Cameraman ni azimya. Wicaye mpagaze ngana nashikiye ngana n'ubundi nkihagaze. None ntimwase twinjire mu, oya. Nta mu nzu nshobora kwinjiza umuntu nka jewe. Asanga uri kumwe n'abandi bakobwa, niyo mpamvu cyangwa wararongoye umugore wamugaraniye mu nzu. No, hari ibirato usanze ngaha. Ya, usanga mwabyinjiye muri iyi mvura. Ntiwabajije mu kuza? Mbona je? Yuko narongoye umugore wanje ntabwo ariko avuze. Ya, nabyo bambwiye. Mugore urabona je nigoye kuza muri iyi mvura nkaza kukuraba. Basi reka. Ngo kweri ndafise urukundo kweri, uduherekeze. Nta kibazo kizima, gusa nakubonye wowe niwe nashaka ko ndabe, none nakubonye. Mugana kweri. Mugana ugire ngo nazanye n'ubusutwa. Wazanye Ya, neza. si ubusutwa bwanzaye, nazanye n'urukundo rwo kukuraba Urumva gusa. bakubwiye yuko unyanonze ubuzima bwanse meze nabi Eh, sinazanye n'ubusutwa kweri, naje nje kukuraba. None wabonye nsa gute? Akabantu baravuga amajambo. Mbona usa nta panaro wambara kweri, cambara bwa bubutura. Mbewe kera kwa sindi muhira. Kera ah, usohotse urambara ipantaro. Sawa. Sawa, bwagendana nambaye, eh? Ni byiza. Niba ubona byogenda gute kugira bigende neza? Jewe oya, nundi mbona bimeze neza. Ariko kwanza kumfata mbona bimeze neza, nakundi kuntu byogenda bimeze neza nyene. Eh, birasanzwe. Dukundane basi kandi. Ya, urukundo rwaraheze ntitwo rusubiza. Abashaka dukundane, reka kugira urukundo. Oya, none Jazi wenyene wakira n'abashitsi. Tubaze ico dufata. Ndamufata Basabo basi jewe mwanteye. oya je nkurayo je Mwanteye nkuramo kwanza. basi. Mbwa cameraman basi umuhe. Oya, mwanteye cameraman ndamuhe, kandi yankoreye nikosa wewe kusha kuza Oya, kuzanye n'amakamera nakosa gukoreko nije namuhamagaje. Yanteguza, eh? Nije Oya, namuhamagaje yanteguza. nakosa gukoreye. Ni kuvuga wewe kuba waje kundaba, ndibaze ko hakirimwo akantu urukundo, umutima w'urukundo uracyawufise, urabona yuko nyene ukwiye kubana. Oya, cyaje kureba ko ibyo bambwiye ari ibyo. Nibyo nje byari binzanye. Oya, nta kindi nabyo, urukundo ndagufitiye. Je rero Ariko bambwira turazi bamushobora kuri parasera ukuntu uku yaronze yarabaye nabi niba ari wiki. Meze neza. Anje kuraba rero ati ya parasera yawe niyo yari mugize amahera yawe ukuye muri Omani, niyo yaramugize umuntu. Mwe murariha amahera Shanza kubesha kuraba. abantu, muratanga amahera kweli? Narakubeshe none? Oyaye, none muratanga amahera yuko umuntu yofashwa neza n'amafaranga yo muri Saudiya? Yego. Mweze mubeshera abantu. Yego. Twebwe ubu Kijya gihe jya warufise turakora. kijya gihe jya warufise dread, Dread. ubwo urano warasokoje urafise umushatsi. Urumva rero nabuze amafaranga yo Ego, nukuri oya warabuze. Kubiriza. Wabuze amahera yo kugura ry'amavuta yo gushira mu mutwe. Hanyuma ubu rero bisha bigenda gute? Mugabo naje ni kwa kundi nyene, oya, tuvugishe Abahungu ukuri. unya turakora, ntimuze musuye kuvuga yuko amahera yo muri Saudiya ariyo twebwe atubeshejeho. Nta mafaranga yo muri Saudiya yabeshejeho abahungu b'Abarundi, muzize murabesha bukebuke, uravyumva? Oya, si reka si bose. Si bose ngo nibo batunzwe n'amahera muri Saudiya. Urumva je narimbayo kubera amafaranga y'iwawe wa Eh? Abasi nabavuze ngo barabeshe, niga ntibabeshe. Urumva none bigenda gute? Na jewe wanje aragufite akamaro buke buke nyene. Yaramfitiye akamaro bukebuke, apana cane. Ahanini ni Imana. Havuye Imana hacakurikira ajya iwanje. Urumva rero je sinkora. Urumva je sinkora. Urakora, unona amahera yawe aja he? Eh? Jewe nurabona n'ahantu amahera yawe aja. Oh, yumviriza shareka. Ah, sawa, tubireke, tuba tugiye muri birebire. Bimeze Icyo gute sico rero? canze ngo duharire. Nimuzime kamera rero basi duheze, sibyo none? Tama twicare tuyage neza, ndabakira. Umva ibyo ushaka. Kubona si mukari. Ah, wewe wanse kutwakirira abantu babona, abantu bose bazana kutanyakiri, abantu wanse kunyakira abantu Oya, babona imbere ya kamera. Sha, ibyo ni ngombwa twakire kamera bazimije, sibyo? Uvuga ngo ndagiye kuzana isoda hajyanya, hanyuma bariyo ndabazimanye. Wotuma. Wotuma. Oya, reka. Ngaho nose akabona ko watwakiri. Bakunzi ba Cyuro TV, aba ndabakira umwe wese ndamuhe umwe kino. Tubyemereje ngo NKN. Mama ga. Acha sibiri yo mvuga. Umva nayongurira, oya, naho haba imwe. Imwe. Naho yoba imwe noyishima. Basi kuzana igikike c'igikaribu basi. Ah, oya, nakari bunonwa. Eh? Nakari bunonwa Nakari kwere. kantu koroshe basi kazimbutse umuntu ashobora gufata. Agafana, urumva nawe NKN ni fana cyangwa? Ewe rero je ndagura ifana. None muri imbeho kwenyine wongurira ifana? None ndakukugura. Muri imbeho? Rega biga sivyo imituragara nivyabe ikubwa. Sawa, ndapfa kwakira ibyo umpaye. Tuvyihoze tubireke, sivyo none? Sawa. Cameraman narabakorere ko batwakire. Je rero ndibaza cameraman zimya bise ni ndabona ko ahagaze imbere mu muryango. Ubu babonye naco babonye gusa ko namaze gutungurana na kimwe. Kizi ico nashaka gusa nuko babibona ko nibutse umusheri wanje wa kera, nje kuraba umu ex wanje. Kandi ndirimbo ngo ex wangu naguchukia wewe. Hapana, ijya rero ngo nirudiane na ex yangu bora kufa. Hapana. Nayo urumva ijya ndirimbo, yo ijya ndirimbo iravumye Uriko urampinga sana. rero, uriko urampinga rero. Oya, ntitwosubirana ni bora kufa kweri cyangwa ikijya ndirimbo ya Rayvanny. Reka basi tubireke, cameraman zimya kamera rero, ikiganiro cyaheze, ni fresh ibyo washaka hano bikoze. Sawa, nabikoze, nabishitseko, kandi n'abantu ndazi baraza kwishima. Abantu bose ndabifurije yuko muri uyu mwaka dutangwa 2023, abantu bose bazi ko bafise abasheri bobo barahebanye, boza baraja kuraba abasheri babo basi babaramutse. Urumva yuko Babaramutse. bagirene. Baza baraja kuraba abasheri babo babaramutse. Amasubira gutahana. Turatahana nyine ko twazananye. Naho ucuvuga rwose ushishira ururimi. Oya, ibintu byo kubwira mu matwi ni gusutwa. Abantu bacatangura kuvuga none kuba wajanye kameri wiwe ushaka ko twumva ibyo nk'umuntu avugana mutamuvuganira mu matwi wapi. Poa basi. Ba Cubahiro TV, mwabonye ibyo nashaka nabishitse ko, kandi numva nishimye kubera amajambo numvise abantu bavuga mbonye atari ibyo. Hama ndabifurije umwaka mushasha. Ndazi benshi bari bankumbuye, bari bamaze igihe batambona, ure nagarutse. Hama cameraman tugende. Jasmine, bye. Mba oya, sinicara, ibyo nabyo byari byashitse nyene. Sawa.